Ya, selama ini kan kita sering wiridan, ya. Entah wiridan habis sholat, entah wiridan tahlil tanggane mati, semacam-macam wiridan itu kadang katut-katutan. Nah, ini kalau terang lagi masalah al-baqiyatus sholihat. Dunia mbek apa aja dunia. Ngendikane pangeran wal baqiyatus sholihat. Kalimat-kalimat sing abadi. Bagian maknane abadi. As-sholihatu sing layak sepanjang masa. Ngomong 5 kalimat. Ini ku la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kalau mungkin semenjak sekarang ya, karena kalau pun pula balik matur saya itu umur 40 tahun, mungkin semenjak sekarang saya akan mereset ulang atau mereview ulang kenapa desain urutan-urutan wiridan, ya urutan-urutan wiridan, atau wiridan itu dipakai wadifah ya, atau dipakai tahlilan atau dipakai apa saja. Aku tanya demikian kalau terang, ini marojeknya ulama-ulama ya. Jadi ngeten ya, sebelum alam raya ini diciptakan itu tentu Allah itu sendirian. Ketika sendirian dalam banyak hadis qudsi diterangkan kana Allahu wala syai'a ma'hu. Ketika Allah itu ada, lainnya ada, berarti Allah sendirian. Sehingga ketika Allah bersifat mukhalafatul lil hawadisi, bahwa Allah itu pasti beda dengan sesuatu yang hawadis, yang ada, yang makhluk. Itu ditentang oleh ulama-ulama yang lebih tahqiq lagi dengan mukhalafatul lil hawadisi. Allah itu beda dengan makhluk. Dan sebelum ada makhluk beda dengan siapa? Jadi yang lebih detail nak wiridan gak mukhalafatul hawadisi, tapi mukhalafatul ghairi. Pokoknya beda dengan yang lain. Mergo nak sama dengan makhluk berarti ketika Allah sendirian bedanya dengan siapa? Hawadis kan ada kemudian. Itu polemik-polemik khas ilmu kalam. Ini kalau terang ya. Nah, berarti ketika orang melafadzkan la ilaha illallah dengan makna yang pernah saya ajarkan di sini, ora ono sing wujud kali Allah Taala. Itu satu kalimat yang benar-benar abadi, yaitu kalimat yang nyata. Karena ketika Allah ada, tentu alam raya ini tidak ada. Berarti ya hanya Allah. Adanya alam raya ini kemudian juga termasuk punya imbas adanya surga dan neraka, karena surga dan neraka diciptakan karena alam ini nanti ada manusia wudik dilbonon rokok sing soleh dilbonon apa itu profan semua. Profan itu artinya ya tidak berstatus berkeabadian. Sebab itu kalimat tinggi adalah la ilaha illallah. Sehingga Kanjeng Nabi kalau muji afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Kalimat sejati yang paling afdal diucapno aku lan para nabi sedurunge yen namung la ilaha illallah. Iki rumono tenan. Tapi kamu jangan berkali-kali, jangan sekali-kali mengatakan salafatkan la ilaha illallah, itu akan menjadi salah. Makanya saya pernah ngajarkan di sini lewat kitab hikam. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim ya. Niki rungono tenan ya. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim. Misalnya usab bihu subhanallah, saya membaca tasbih subhanallah, saya melafadzkan la ilaha illallah. Karena dengan demikian itu subjektif pihak kamu dan bayangan kamu sejauh bayangan kamu. Berarti orang mencakup seluruh hakikat yang terjadi. Sebab itu semua wiridan ajaran Nabi langsung la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Dengan demikian kalimat ini mewakili hakikat yang ada tanpa terganggu subjektivitas atau keterbatasan manusia. Tapi nak sampean misalnya muni Gusti, kula nyucikno jenengan. Nyucikno jenengan itu misalnya wong sing dongane terkabul, nyucikno jenengan pengiran tenan, tak jaluki ya ngabuli. Dia punya subjektivitas, sehingga suatu saat nak dongane ra terkabul, jare nak donga mesti dikabulno. Saiki ngopo? Maksudnya piye to Gusti kan protes. Jika saya katakan, dan saya yakin betul, dan saya tidak takut malaikat dalam hal ini, saya yakin betul. Kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan saat mengatakan nahnu nusabbihu? Karena malaikat salahnya itu bilang wa nahnu nusabbihu. Kita membaca tasbih. Ya Allah, bagaimana mungkin kau mengangkat Adam jadi khalifah? Sementara Adam nanti perilakunya wa yasfikun dima. Atas alufiha ma yusidu fiha wa yasfikun dima. Nanti Adam paling rusak bumi, mengalirkan darah. Padahal kita ini kita ini membaca tasbih mensucikan engkau. Kata malaikat kita malaikat mensucikan engkau. Itu menjadi malaikat salah karena pengiran malah tersiksa. Wong darani aku suci kok dirabokno keputusanku salah. Itu pengiran itu kan sama dengan malaikat bilang gini, Gusti, jenengan tak puji-puji tenan, tak suci tenan, jebule keputusan kok rawan salah. Iku Adam udah ada nopo? Khalifah. Itu artinya malaikat ragu terhadap keputusannya Allah. Jadi gampangane, Gusti,
Jadi pangeran disomasi, pangeran diinstruksi. Kenapa? Yang benar aja Gusti. Tak puji-puji tenan digele-geledek kayak keputusan salah. Paham ya? Karena malaikat bilang wa nahnu nusab kita ini membaca tasbih mau tasbih maknanya nyucikno pangeran termasuk suci dari salah, bahkan suci dari potensi salah, bukan sampai salah, bahkan suci dari potensi salah. Kalau pangeran suci dari kesalahan, suci dari potensi salah, suci dari jalan, suci dari segala yang tidak layak, ya sudah kita bilang saja subhanallah maha suci Allah. Kita tidak usah bilang saya. Kalau saya ini kan rawan ada keterbatasan, ada kekan, ada kebodohan, macam-macam. Paham ya? Nah ini perlu kalau aturakan. Sebab itu semua wiridan sing abadi itu namung subhanallah wallahu akbar. Iki rungokno tenan. Sehingga ketika kita nanti mati utawa mengke teng ora-ora mahsyar niku ketika Kanjeng Nabi dikei hak pangeran, mat saiki sapa wae sing ape mbok syafaati iku hak amat tak turuti. Itu dalam semua riwayat fa akhiru lillahi jan wa ahmaduhu bimahamida alamani rabbi. Ketika wong jaluk syafaat Nabi Ibrahim raiso, Nabi Adam raiso, Nabi Musa raiso, Nabi Isa raiso, raiso. Ternyata Nabi Muhammad muni iso wadene yo raiso. Jadi kanjeng Nabi mau muni, iya, aku iso nyafaati. Pikirannya Nabi itu gampang. Kata Nabi muni iso luwih tawadhu timbang muni nabi-nabi raiso. Nabi-nabi muni raiso mergo setengah sudzon mbek pangeran. Pangeran niku ghadibal yauma lam yaghdab qablahu mislah. Pangeran sekarang murka, pernah murka kayak sekarang ya. Jika nabi-nabi ku grog. Nabi Muhammad tenang aja. Semua orang wong wis dalam keadaan panik. Jenengan sakit ya Rasulullah nyafaati jare Nabi. Iya iso. Ternyata Nabi maknane iso itu fakhiru sajidan. Terus Nabi jungkel sujud nang pangeran. Dan beliau muji-muji pangeran bima hamida dengan pujian sing luar biasa. Saat itu diajarkan oleh Allah kepada Nabi. Rata-rata ulama pujian itu adalah termasuk yang dipakai sholat itu. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun apa? Segala kehormatan, segala kesucian, segala yang baik-baik itu lillah milik Engkau. Jadi Nabi sendiri itu tidak mengajukan Gusti ini kumat kula nate ge madrasah niku ge masjid ora ya saya muji pangeran. Mboten nak ngono ATM pangeran diwarai ngono. Lah dadi kowe dhuwit kudunya aku. Malah nyorot sampean. Cuman ngani ngoyo sampean paham ya. Iku kiai Gusti begani mulang situ cangkem gaweanku ilmune ya kok aku. Misalnya ana wong kere sabar niku kere Gusti sabar ya kok aku, kerene ya kok aku. Dene iso sabar ya kok aku tetep kalah. Semua bentuk ngamal diajakne pangeran ora ana gunane. Mohon kaji Nabi mau mending ngono. Nabi kan Islamnya tenanan menjadi Nabi. Paham tenan pelirane pangeran dia paham. Makanya dia Nabi aja at-tahiyatu segala kehormatan at-tahiyatul mubarakatuh at-thayyibatun apa? Dan beliau tidak mengajukan permintaan apapun ya sudah gitu muji-muji terus. Muji pangeran terus. Lah sesuk pangeran kan pusing dipuji terus. Pangeran wis besok manusa muji dek arep. Sesuk pangeran takok, "Ya Muhammad irfa ra'sak wasal tuqta." Mat, amen muji terus amen sujud terus saya sira lagi njaluk opo. Ya. Akhirnya kaji Nabi lagi karena Allah yang nyuruh kan gak ngelama atau karena Allah yang memberi hak, memberi ruang. Ku karep piye to mat njaluk opo? Irfa ra'sak wasal napa? Tuqta. Akhirnya Kaji Nabi ngangkat sirai, bareng ngangkat mustakane apa mat? Umat kula Kak Gusti. Sing ngomong akal-akal, sing tak zina, tau buntu, tau macam-macam. Niku sebudi mawon nak ya tetep ngeseni nak la ilaha illallah pangeran tetep jenengan. Piye wae kabeh dosane Bani Adam ku profan iso ilang, tapi ngamale yo ilang, yo ora dosane tok. Kowe catet to salah paham. Lho kok iki ben sampean adil, kok dosane tok ilang ngamale ra ilang. Ngamale lah yo ilang. Lha misale ketok kok duwe sapa aja? Lha duwe pangeran kan? Kowe ngamal bangun masjid ke madrasah duwe sapa mbok? Duwe pangeran, kok pamer ben diguyu. Wong olehku kok pamerno. Kan enggak ada gunanya semua, paham ya? Enggak ada gunanya. Ngamal-ngamal ku ilang kabeh. Karena ngamal soleh itu rawan nganggo duit bae pangeran. Kowe sujud nganggo bathuk ya bathuk gaweane napa? Mulane pangeran ketika nek jihad kul ingkana abakum wa abnaukum niku nak anak bojonem kancanem terus donyanem wa masakinu tardona omamu luweh mbok sembang Allah kowe atok mlebu neraka jare. Ada sahabat yang tanya, "Gusti, mosok pangeran sadis ngono, mosok wong kon perang padahal no ninggalo anak bojo. Wong kan wajib bojo Gusti." Dari jawabe Kanjeng Nabi.
bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Kowe kok muni bojomu piye? Kowe ketemu gede 20 tahun terus mbok keloni. Kok muni wekmu ku piye sing gawe nyawa pangeran sing desain ayu pangeran. Wong ketemu gede sing ngekeki nyawa pangeran saiki mbok aku bojomu. Ketika penonton, kowe saiki jihad ora usah merhatekno bojomu, kowe wajib perang bela Kanjeng. Sahabat ada yang tanya, tapi bojo kula teng omah. Kata bojo kula iku nek ngarep pengiran kan salah. Lho nek kowe ngaku bojo aku sing gawe dari pengiran. Paham ya? Artinya di depan Tuhan enggak bisa diperbandingkan iki bojo kula anak kula. Wis anak wong kowe kumpul bojo menuruti nafsu. Iku anak iku bonus bar ngono ya mbok perlu soro ngrumatem ya ora ikhlas ben gede ngrumat kowe. Ngrumate nganggo saksi. Paham ya? Wong nuntun kowe nak setruk. Macam-macam. Paham? Kok nanti pondok iku nglanggeng mesti ben ora dirasili sing mimpin, kowe ikhlas mbok ora. Ya ora jelas. Kan kalau kita kok itu yang Gus, nggak kiai kan diwarisi Gusnya berarti pondok monarki dinasti, iya dinasti nak. Nah, kue raja ya lawan. Soalnya Gus wajib alim, jadi sing lawan itu grogi. Orang alim dilawan ya kuput tenan. Lalu cara kula ge demokratis mawon iki Gus monarki. Tapi kena akhirnya ngelawan aku ora apa-apa pondokku bukan diku agar ngalim sak dure aku. Wah, ya meriang sak ora. Ora apa sistem terbuka asal fair, asal apa? Ojo kok drengkit tok kiai iku monarki, bapake mati, anak mati digenden. Nak kiai anak iku wis ora ngalim, kok ora kesingkir. Biasane urutane mbek mantu sik. Urutane biasane napa? Mantu sik. Nah wis sik wong liya juga bubar pindah ning pondok napa? Semua amal manusia ini kalau cerita, kenapa al-baqiyatus sholihat hanya diartikan kalimat la ilaha illallah wallahu akbar, tidak menyebut amal-amal soleh kayak haji, kayak zakat, kayak sedekah. Karena kalau kayak haji, zakat, sedekah itu kan pakai uang, pakai harta juga milik Allah, semuanya milik Allah. Dari Allah sendiri ini ada gunanya semua, manusianya juga gak ada gunanya, buminya, langitnya juga ada gunanya. Sebab itu al-baqiyatus sholihat, kalimat yang abadi hanya la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billah. Ini penting kalau terangkan. Karena sekarang itu sudah hilang ilmu-ilmu kayak gini. Orang tuh mendewa-dewakan sedekah, mendewakan haji, mendewa-dewakan zakat. Memang itu rukun Islam dan bagian dari kebaikan. Tapi kita lupa bahwa ada kebaikan di atas itu. Ini ku kesejatian nak manusia mau tak dermu zaman rongono menuso orang ono sedekah, orang ono zakat. Zaman rongono langit bumi orang ono sopo-sopo. Sing ono mau Allah. Nah, ketika kowe wiridan la ilaha illallah itu main kembali ke alam sing bisa, iku ora ana apa-apa sing ana apa tok. Paham ya? Sing gede ya Allah tok, wallahu akbar. Sing duwe doyo ge pangeran tok, la haula illa billah. Di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat diarteni kalimat 5 ini, yaitu la ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwata illa. Karena riwayat dan teori itu meyakinkan betapa urgennya kalimah ini, betapa hebatnya kalimah ini, itu sampai kiai-kiai wiridan bersolat. Nah, bewang ini juga tahlilan. Tapi podo raro karpe, mau diwaca balik terus turu. Nah, itu baru perkara. Kiai ini seraiso nerangno, ya kadang ora paham. Ya sebagian paham tapi rasa-rasa nerangno, mergo wis rutin keseringan. Akhirnya dianggap biasa, enggak spektakuler. Ya sudah. Makanya kulon termasuk orang modern, tapi masalah ngoten niku kulo nganggo ilmu hakikat. Saya itu tidak pernah yakin temu Allah kecuali dengan kalimat-kalimat itu. Jadi mereka tak pengiran, hak ngamal apa? Ngamal apa? Jadi ora sing ngamal manusa sing ngamal. Tenang. Ya semoga kalau sampeyan takoki malaikat itu semoga. Takoki semoga kula pede mawon di menit. Makanya ibadah tertinggi itu kesaksian. Yang ini disebut Nabi Ibrahim, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Per inci dari wa mahyaya, per detik dari wa mahyaya kehidupan saya itu hakikatnya, karena kita tidak pernah menciptakan nafas kita sendiri, kita tidak pernah menginjakkan kaki di bumi kemudian bumi ini milik kita, ya enggak. Semua perangkat dalam hidup kita wa mahyaya adalah kesaksian kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga wa mamati, mati ingsun. Makanya kalau saya itu meskipun mlebu swarga ora mati ora wedi, teorinya tidak. Dari Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, apa kalau Anda mati itu takut? Wah, aku urip wani apa meneh mati. Loh, tapi nak mati kan butuh sanggung amal. Dari Sufyan Ats-Tsauri ditakoki.
ngamal piye. Aku iku ning donya iku ya iso mangan di bojo ya duwe donya iku lahirku ya ora dipopo. Karena Allah Rahman ngerti-ngerti ya di bojo di donya ya iso seneng iso guyu mergo pangerane Allah Rahman. Ndak ora tetep ngono sampeyan akhirat. Jadi tenang. Wong pangerane ora ganti, maksudnya pangerane ya pancet Allah. Sifatnya ya tetep ae Rahman. Jadi tenang. Mulane kula nu atus mazhabe Sufyan Ats-Tsauri. Makanya dia termasuk ulama. Lalu kula ada kon rupiah khusus nemen tin. Oh pangeran Rahman kok aku khusus nemen-nemen nak malah ru. Mboten mesti hisab. Ora mesti. Selama ini kita hubungannya dengan Tuhan kan baik-baik saja. Kita zaman nenggone jero kandungan ibu ya ora dipopo. Lahir ya udah ora dipopo, ora dipopo. Ngerti-ngerti kowe dibojo seneng pacaran ya seneng. Donya bayang nontok orang kasil ya seneng. Ngerti-ngerti beberapa nikmat kita lakoni, yo kita rasano, yo ora sanggup. Lho kowe kok nang ngono mergo pangerane sapa? Mergo pangerane Allah. Lah coba gak tetep ngono pangerane Allah. Iku mesti wa mahyaya wa mamati. Kabeh lillahi rabbil alamin. Kowe wis papan atas mulane dilatih kon maca donga iftitah. Dadi sedurunge Fatihah kon maca iku, tapi bolak-balik ra roh karepe meneh. Kasusnya kita ini celok karep. Nah, kula termasuk ulama sing tugas nerang. Mana gajaran kula terpakai. Tapi ya tadi saya pakai ilmu hakikat itu ben ngono iku ya ora ono guna. Gajaran lah ya ora ono apa. Sing ono gunane kersane apa. Nan kula puwede. Umumnya uang nalken wong mati nang pas mati nangis. Kalau masuk kiai sudah tahu nangis. Tenang saya takut ibu tuh. Jangan pede, pede ya tenang. Karena keyakinan saya gitu. Sudah kita diajarkan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Zaman kita tidak ada diadakan oleh Allah. Zaman kita tidak punya apa-apa, tahu-tahu di bojo, di anak, di dunia kabeh rezekine Allah. Lu Allah itu yang kita kenal di dunia ya Rahman. Kita bisa seneng, cengkrama macam-macam. Ya. Dan itu Tuhan yang sama nanti saat kita di akhir. Tuhannya tidak ganti. Paham ya? Ora terus Tuhane kriting elek kok rugen. Ya, Tuhannya tuh ora wong sadis, ora wong tukang suud. Ya ini baik-baik saja. Mana apa mati sing kabeh. Makanya Nabi ngendikan lanut tan ahadukum illa wa yusidudzan nabillah. Jogeman kowe mati tanpa modal husnudzon mbek penge. Malah Sufyan Ats-Tsauri tahu ngendikane malah tengah meneh. Aku suwun di kitab pengen. Aku kater dengan kitab malaikat Malik. Karena kurang ajar. Ulama aja kabeh ulama mesti wani kurang ajar be malaikat. Karena ulama itu kastanya lebih tinggi daripada malaikat. Ya memang iya kan. Memang keyakinannya kan gitu. Manusia lebih afdal dibanding malaikat. Artinya ulama ae kowe-kowe itu. Ya ora usah nganggo klasemen, aku sampean bareng ora. Mulya dibanding sapa iso ora iso wae. Urip ngono. Sebenarnya aku ora seneng sebenarnya kisah malaikat Malik. Bahkan sing nangani hisab tukang ngecek wong tua aku ya ora seneng. Ditakoki, 5 daya Sufyan. Karena sak sayang-sange wong tua aku jek sayang pangeran. Wong tua sayange pas-pasan Nabi. Sayang aku tenan ditinggal mati pletas aku dibadol. Lah pangeran ora iso mati. Jadi nak sayang ya hormat terus. Jadi ulama dulu itu punya logika terusnya mahabbah atau isek ning Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang saya kenal Tuhan, aku cilik rada popo. Bahkan dalam kejadian sing detail, dulu aku neng kandungan ibuku. Siapa yang bisa berperan di situ? Sing ngekei nafas sopo, sing ngekei kehidupan sopo. Zaman kita masih di kandungan, toh tetap hidup, tetap sehat. Kalau tidak Tuhan karena siapa? Malah pengiran ngundat-ngundat, wa it antum ajinnatun fi butuni ummatikum. Kira eling ta zaman kowe berupa janin, berupa orok neng wetenge mbok. Lho nek kowe iso mangan, iso golek dhuwit, iso mangan sawangane golek dhuwit karena kangelan. Iso mangan mergo PNS, mergo di pekerjaan tetap. Lah zaman iki ngandungan pekerjaan buyutem. Kan kowe cilik, pelayan-pelayan sing nyelametno sapa? Kowe ora roh kiri kanan. Nyatane urip nganti gede. Bareng gede di ikhtiar malah jadi musyrik. Mergo gara-gara yakin krana ikhtiare dhewe. Lan pengira orang muda-muda wa antum ajinnatun fi butuni masih. Mulane fala tuzaku anfusakum kowe aja sok suci. Kowe zaman ning kandungan sing rumat pangeran, zaman sing wujudno pangeran bareng wujud kok malah dadi kurang ajar. Iso sedekah di dhuwitku, iso haji ki ngamalku. Aku iso mulya ngene barokah ilmu, barokah ilmune buyutem. Mulane kula semakin seneng mulya mari sing iki biasa mawon. Ora ana sampeyan seneng aku biasa mawon, sampeyan wong biasa wae padha biasa. Senengmu ora ana gunane. Tak apa ibu cukup lho, urip wasiatku lho, Dek aku nak mati suwe dibendem ora tanggung kiai. Lan tak kok nyalan aku. Wis wae kabudut ora ono segala akhir kasih prek aja ora kiai mati. Gampang lho.
Lah ada mate kaya wae dhewe sing bulet-bulet iku. Karena orang-orang yang tinggi yang punya ilmu hakikat itu yakin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat kula Gusti kowe iso salat ya krana rahmate Allah, ya krana hidayate pangeran. Wa nusuki ibadah haji dan yang lain juga krana hidayate pangeran. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin. Itu isane nyerah tok. Sehingga ketika kita di alam raya ini nyekseni beberapa rahmat Allah, karena Tuhan yang sama nanti kita hadapi di akhirat ya kayak itu. Ngono bute mau asyhadu, kula nyekseni Allah ilaha illallah sing wujud hakikat namung jenengan. Mau nyekseni melok nyekseni itu ning dikon gak usah intervensi, nyekseni roh tok. Ngerti-ngerti kowe seneng iso mangan, iso asik, iso bercengkrama, kula nyekseni rahmate jeneng. Kamu tidak akan bisa menciptakan rahmat. Bahkan zaman di dunia pun kamu tidak bisa menciptakan rahmat. Apalagi nanti setelah mati, kita juga tidak bisa mengambil rahmat atau menciptakan rahmat. Tentu mendapat rahmat zaman di dunia dan akhirat kabeh kersane Allah Ta'ala. Kabeh inna sholati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat ngendikane ulama-ulama niku kalimat-kalimat tauhid. Niku la ilaha illallah wa niki rumono tenan. Sehingga kita ini bangga dengan amal-amal sing sifatnya religius. Nah sekarang kan banyak LSM, banyak aktivis, banyak macam-macam. Soal wiridan itu soleh ritual. Nah tukang sedekah dari soleh sosial, semua cara akademik dibagi-bagi. Nah soleh ritual itu egois. Nah soleh sosial itu merambah. Semua omongannya bodoh apa HP. Memang itu ironis. Pemahaman demikian itu ironis. Meskipun si wiridan itu ngilangi sumpah kono ya bodoh ironis ya. Dibila-bila tenan sebelah arah karep. Padahal andikan wiridan di roh karep itu memang luar biasa. Kok luar? Wonten ulama itu saking kurang ajar, saking mantepnya tauhid. Dene wiridan nganti 3 dino, angger suwe-suwe ramangan wonten. Padahal dia itu wali terkenal di sesuatu. Orang mlaku nu wong kampung kono terkenal dekne wali wong do nawani mangan. Kok nak bar dikira atau muni matur nuwun. Ditakoki kok jenengan ora tau muni matur. Ya sing ngeke aku di matur nuwun dekne di kesempatan ngamel kowe wong apik kok. Lah aku wali ramangan mati ra apa-apa. Jika kampung situ menjadi terpelajar, nak wong dekne sedekah bukan berarti lebih unggul. Dekne dhewe kepengin selamat kon rokok, ya butuh suar. Padha aku wiridan butuh swarga, sepadha butuhe rasa matur-matur nuwunan. Tapi akhirnya melatih tahu. Jadi wong ora sok-sokan. Lamun saiki kan padha ora paham. Apa artinya kan uripe gawe guwong. Padahal sing muni ngono ora tau sedekah lho. Uripe gantung wong liya kan enggak realistis. Padahal dia kadang seneng ra komentar ngono, sing komentar ngono pengamat. Wah. Nak merasani sedekah dhewe ra komentar, dhewe nganti sedekah kan ya butuh swarga. Artinya dia tidak mensedekah nyedekah ya awake dhewe ben selamat kok neraka kan. Wong ngamal-ngamal dhewe kon matur nuwun kan. Makanya di Quran sendiri itu man amila sholihan fali nafsi, kowe nak ngamatke yo gak manfaat kanggo awam dhewe kan. Jadi matur nuwun etika sosial saja, ya basa-basi bersama pantun itu saja. Sebenarnya itu tidak menyentuh ilmu hakikat. Kalau ilmu hakikat sama sedekah, haji, sholat, zakat. Yang kamu bayari siapa? Diri kamu sendiri kan? Man amila sholihan fali nafsi. Ngamal soleh pasti nguntungkan diri kamu sendiri. Akhirnya kamu terkenal dinda ini biasanya metu naik tolong dino. Tolong dino tuh metu tenan kan. Nah dia ini apa yang lain? Jadi lama itu mesti ono nakal. Jenengan itu nak mangan ngenteni tolong dino nganti. Padahal kadang saya makani jenengan kan wong sing mergawe ini syubhat, kadang duit riba, duit bodoh. Ya justru iku, aku manganku ngenteni tolong dino. Kok wong nak mah mati, gak ono sing dipangan kecuali asu iku asu jadi halal. Jadi artinya aku kere-kere, ikut halal. Mulane lho iya kan ad-darurat tubihul mahdurat. Wong ku nak mangan, ora banget. Paham? Mane koyo kula nu termasuk ulama sing nyar kula niku wong alim. Jadi koyo kula nu ora iso masuk dhuwit kula akeh keramat ora iso mulya nemen-nemen iki kok idah ngenteni halal ngenteni kesempatan. Tadi kadang kanca kula takok Gus, jenengan wis makmur wis guru wae ora iso. Sangkemu aku lama padakno kowe. Makanya saya itu dulu heran, bapak saya itu pondoknya lebih bagus ketimbang dalamnya bapak. Sekarang saya juga saya di rumah saya itu ya bagus ya karena untuk mesti halalnya itu ulama itu milih sekadar supaya tidak resiko menjadi
Aku nek darurat tak sulah halal. Darurat itu harusnya ya setengah hari itu lemes. Nah ulama di sini kuat tulung dino, paham kan? Kuat dino, tulung dino. Aku setengah hari juga halal. Terus intinya teman. Malah repot tuh, malah apa? Paham ya kalau terangkan. Sebetulnya tahlilan yang didesain para ulama, wiridan yang didesain para ulama, dan kalimat sholikat yang didesain para ulama itu urutannya itu musalsal ila Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cuma kita ini kan sering kena hijab, sehingga kita hanya bisa memahami ibadah sosial, kayak sodako, kayak zakat. Ibadah sing kaitannya tauhid murni la ilaha itu sudah hilang. Kalaupun dibaca mau sebagai rutin. Padahal kalau kita mau mereset ulang, zaman rongono dunia, rongono menuso, wah penting kabeh. Mau ono Allah dewi ya. Bariku Allah gawe menuso ben kenal Allah. Ya sudah begitu saja. Betapa tidak pentingnya manusia, tahu ra ono, tahu napa? Malah Jokono sering gawe masalah, mau wae ikut di gawe masalah. Ya manusia ora gawe masalah, kula cerita bolak-balik. Manusia ora ngarah bener, mbok ora rahmate manusia ora bener. Kalau bolak-balik nyontono, misalnya manusia donga, ya Allah, kalau pengen jadi polisi sing sukses nangkep penjahat. Iku nak dongane ning multajam disembadani, iku pangeran kehat. Engko polisi iku digawe iso nangkep penjahat. Nang ngono wujude penjahat mergo dongane wong iku. Paham nggih? Lho iya tenan artine mandi kan dene dadi polisi sing nangkep penjahat. Pangeran nak mandekno kudu gawe penjahat sih. Paham nggih? Terus dene sing nangkep. Oke dadi kiai, mesti kula dadi kiai sing santri nake kudu pangeran yang bodoh sih. Sing kena dimlepui di kan. Mboten ning fair saja. Padha, kowe Gusti Cahayu supaya seneng kula pangeran kudu gawe iki telmis sih. Nak uteke dek waras cimoh. Oh, sering ngatur sana sini diterakumno uteke gawe kelainan. Paham nggih? Digawe khayalan asumsi sing gajel. Akhirnya menerima keadaan. Aku curuke akhirnya ora apa. Tapi itu pangeran kon merubah cara sini kan. Mripate diterakumno. Asumsi cara berpikir dicuci otaknya. Kan tidak gampang menerima keadaan. Lho artine manusa kudu ngopi wae ku salah. Sing bener mau ta'abbud ngrasa kawulane pengen. Makanya kesalahan manusia sendiri itu profan, rentan. Mana tenggane hadis qudsi wono hadis yang paling ngeri. Suatu saat Masar itu di hadis Muslim, orang-orang Masar ditekano. Yuda ubil yang juga ditekano. Hei, wong suka-suka mlebu neraka. Terus juga Gusti kula kan sering sedekah ngene iki kowe sedekah pamer. Karo sini buku sedekah dunyaku kok malah pamer terus sing ngamal kowe. Dadi kowe sedekah ngamal wong tapi pamer ben kowe sedekah. Aku sing paling penting sing gawe dunya, gawe hidayah. Tau mbok sebut ya dari pangeran. Neraka kowe. Neraka. Tekan ulama, ulama neraka bisa. Kenapa ujung kula pegawene mulang, sing kok mulang ilmu, malah wong gawe ngalim kowe ilmune manfaat. Aku malah ra mbok sebut-sebut neraka. Malah kula mulang niki ben gak mlebu neraka. Mergo kalimat bagian kan dalam hal kan kalimat bagian di sini kan gak ono Gus Bak ngalim Gus Bak hebat kan Allahu Akbar pangeran sing hebat. Mulane aku ora kena kitab bener. Mergo aku marahi sampean nggak marahi Allah. Mulane ora aku ben warani wali ngalim wis wae tak warai la ilaha illallah apa napa? Apa? Wis kowe mulang ngopo kabeh ilmu kok aku tapi ra tau nyebut aku neraka. Neraka. Sing kere-kere sabar zuhud. Kowe zuhud krana apa? Krana kere ben bus swarga. Wis padha wae kowe maringi sabar ya aku kere aku malah nyebut-nyebut swarga neraka. Neraka. Nah, mulane di sini ini Quran sirine Quran kenapa setan nyerah illa ibadah kamil humul mukhlasin. Sing ra iso digodho setan ikhlas. Padahal janjine setan yo pinter, masa setan yo pinter. Setan yo telmi, asine yo teke yo goblok. Wong dekne dialek pangeran zat paling pinter. Ketika dekne wis divonis gak bakal untuk hidayat, setan nggih pengajuan. Gusti, tapi saya beri hak la uhwiyan lahum ajmain. Diberi hak menyesat.
Ya dari pengiran ada pinter, mungkin setan itu kayak pas-pasan. Nganggo cara apa tan kita bisa nyesat manusia. Dene sumalaat ya nahu mimbaini aidihim wa min khalfihim wa an ayma an sama ilihim. Gusti pokoke manusa tak godho sangka arah ngarep buri, kiri ka kanan. Buat tak godho. Dari pengiran buri. Cek pintu nih setan. Tanggue ku akhirnya padahal setan dengan mengira kanan kiri ngarep buri wis kabeh lak guyano masbain nyongkone wis main dari pengiran jek istisna ya ora tan bakal mulai kecuali sing ikhlas kowe ra iso tan. Terus dari setan Gusti kan kula pun muni asmain dari berbagai arah. Kowe kan gak muni arah dhuwur mbek ngisor. Jadi ku dari ulama karena setan lupa umpama setan pasti muni kiri kanan depan atas bawah. Untuk setan yo goblok, lan setan rasa kuwatir, setan iki goblok. Mulane kena diakali Ibnu Abbas niku. Ibnu Abbas nak salat cepet ditakoki ubadiru hadza setan. Ubadiru wa saitat setan. Aku non setan, dan sebenarnya pas setan toto bodoh aku sholat gue sebar. Berapa sih? Jika setan itu pinter, dia kali berapa? Tidak sholat mumpuk. Allah wakbar karena pengeran, mumpung ijak mumpuk. Mumpung ijak karena pengeran, terus setan lagi godo ngerayu gue sebar. Barang jadi sosakol, lihat salah setan pengeran gue sebar. Sosakol semua dapat terus nyelip Indonesia. Lah padahal setan itu nabe godo itu toto. Ke setan seneng maca. Mulanya darah ini la uzayyinan lah. Dene iku kayak godo maca sih. Ibnu Abbas ibate ora maca war. Lah iku akhirnya dong kene ditiru. Salat rong kaji ya. Iku ana sanad ilmiah itu kan. Butuhnya cepet. Mereka nak kiai ini maca sih, sedare maca aku tetap ketemu. Kita tadi cek kelabinan noto kanjeng, kiai ini rasa kelabinan terus tuh. Akhirnya cepet di. Cepet kiai ini kan. Setan noto kanjeng bar, kiai ini wes bar. Wah ya nyorot setan. Kadang ditulis ketompo. Setan itu juga tidak pinter-pinter amat. Dia akhirnya pengiran ngenyek setan. Yo kok goblok. Kowe kan wis puas toh tak kei tak turuti. Tapi kowe gak muni arah dhuwur ambek ngarah nih. Terus dari pangeran wa izzati demi keagunganku. Kalau aku sing bertaut sing iktimat ning aku. Mesti tak selamat. Iku ngisor iku artine duwe tawadhu. Dhuwur artine ikhlas ning Allah Subhanahu mesti tak selamat. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kaulaku sing ngene iki kowe ora bakal di kemampuanku. Jadi gampang. Mulane kula nu mun sida tabula bali kula mboten sok suci. Bojo kula nu sering protes kula. Gus kula nu nak ngamuk jenengan ora tau mbok wales iki. Bojo kula nak undang kula ya. Lah kok males uti. Ngamuk lah kok ngamuk uti. Aku ku ngamal ning gone tangga ning wong melarat sedekah kok kadang ra di dhuwit. Nah mbok amuk rasa modal terus sabar malah do ganjaran aku. Mantap. Jadi kaya aku ngene iki dadi wong alim mulang to ganjaran. Coba misalnya serapayu, ora serapayu nyai terus wong ngenyak malah enak to ora usah mulang to ganjaran modal sabar. Jadi sebetulnya pengiran gampang ibadah nopo? Kaya kowe nek ora usah sugar, ora usah sedekah di masjid, modal sabar kere ibadah. Memang berat sing jalur gini ki berat. Tapi kowe luwih murah, mergo gak biaya, Pak. Luwih murah mergo ora apa? Biaya. Ora biaya. Dan itu bagus itu ndak. Nah, di bangku ibadah nyenono bojo tuku kalung gelang malah larang. Atau nyabari judulnya malah murah. Gak usah biaya. Gak usah biaya. Jadi teori ini mungkin absurd cara orang banyak, tapi itu sah menurut Islam sah teorinya. Paham kalau baleni malah. Kenapa saya ngaji tema ini dan saya istikharoi? Saya bukan sekedar itu karena saya tuh dulu itu ya janggal saya seperti sampean. Kenapa ibadah-ibadah yang kayak kalimat thayyibah kok dipuji-puji kayak itu? Padahal kalimat thayyibah kan efeknya tidak sampai manusia. Beda dengan zakat sedekah kan efeknya dirasakan manusia. Tapi setelah saya pikir-pikir, lah iya sedekah nganggo duit pangeran. Hidayat kepengen suruh wae pengira, yo wae pengira. Berarti ujung-ujungnya kata kuncinya tetap nopo pengira. Nah kata kuncinya pengiran ya wow akbar la ilaha illallah wow nopo. Sedekah mbok kombinasi nabi tauhid malah luar biasa. Misalnya ngeten, sampean punya uang 200.000 kowe mbok sedekah. Tapi karena Allahu Akbar, Gusti, karena engkau maha besar, kasih gantinya ini. Berarti ke sedekah ning makhluk sing mbok iya seneng. Pangeran ya seneng karena motivasi sedekah ada adalah Allahu Akbar, karena Allah mampu mengganti yang kamu sedekah. Nah, kalau sudah begitu mesti ditampa pangeran disebut wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Jadi semangat kita sedekah karena yakin fa huwa yukhlifu. Allah pasti mengganti. Berarti semangatnya kan Allahu Akbar, Allah Maha Besar itu mampu mengganti.
Orang sedekah suap nanti kan dapat imbalan. Ruwet nambah. Jadi sebetulnya kombinasi sosial pun kombinasinya juga dengan Allahu Akbar. Paham ya? Misalnya kasus kula mulang sampean kan ora proses. Kompensasi ini ra jelas, emojine gak jelas. Justru itu nih mergo Akbar, tapi Allah tetap mampu genteni. Maling gak genteni sebagainya beban swarga apa. Misalnya swarga ora penting untuk ridane pangeran. Paling penting sebab kan ulama al-baqiyatus sholihat kabeh ulama sepakat la ilaha illallah wallahu akbar. Lane kula latih mumpung sampean rong mati, nek ketemu pangeran ben pantes. Kalau tidak tahun ben apa? Pantes. Kalau ya yakin umur kula dawa ya ora kepen umur dawa rumput. Nah, sampean seneng ae masuk melarat ora wani mati. Yo aneh. Oh, sampean para juga aneh. Urip ra jelas tapi ra wani napa? Bare peti ora suar. Ngilu ora pantes swarga. Sampeyan ora pantes sing ora pantes. Urusan pantes ora pantes. Wong pangeran kena Gusti kula mlebu swarga niku ora pantes. Tapi ibu neraka ya ora kuat, nah cara Gunawas diakali. Cara Mudira beda meneh malah pangeran diwarai. Di suatu ketika dari ini ada wong Mudira nglaut, bareng laut ana prahara kapale kena topan macam-macam, mancing rantuk kena topan macam-macam. Wong dungo dhewe pengiran. Laut itu tetapi untuk yo awake, bareng ning gone pelabuhan kumat. Ya kumat macam-macam ya mesume minume macam. Bareng mulai ning kampunge ana kebakaran. Kayaknya di kampung saya ada kebakaran. Bareng tambah dekat nanti mau kampungnya, tapi omahe kebakaran kok. Jadi itu kan bercerita ya Allah, kenapa urusan laut di bawah darat? Gak terima deh, kasus di laut hukumannya dega. Jadi ya Allah, kenapa urusan laut di bawah-bawah apa? Akhirnya pangeran, oh awas tidak syukur. Iku ceritanya seorang kiai berkesan sebenarnya ya, sebenarnya aku tidak tapi Allah salah saya kan di dunia, kenapa di bawah? Saya kira kan. Lho tapi ku yo bener. Mulane Kanjeng Nabi ngendika, nek wong mukmin kok musibah ning donya utawa untuk kesusahan ning donya dadi kafaroh, ben ora nganti tok akhirat. Dadi urusan donya diselesekno ning donya. Mulane ngejare hadis mukmin ning donya dicoba ku apik, mergo urusan donya diselesekno ning donya. Jadi tidak dibawa-bawa ke akhirat. Jadi itu cerita kiai, tapi memang itu ada filosofinya. Cerita itu ada apa? Ini penting kalau terangkan supaya semangat sampai mengingat hal ata alal insani minad dahri lam yakun syai'am madhkur. Jadi biaya manusia itu tahu ra ono, langit bumi tahu ra ono. Ketika ada semua, tentu kata yang sah. Mengarani solihat, kata yang sah sing layak. Iku mau Allah tok, Allah Akbar la ilaha illallah. Karena zaman alam raya ini tidak ada sing ono Allah syaratan. Berarti kalimat sing hakikat, kalimat sing wujud namun kata Allahu Akbar la ilaha illallah. Nah setelah langit dan bumi ada, manusia ada seperti itu. Ya sama saja. Adanya mereka itu ada yang diadakan saat bisa dilenyapkan, ditiadakan lagi. Lah wujud sing ini ki wujud tanpa eksistensi. Lah wujud sing tanpa eksistensi tentu ora perlu dipuji-puji. Sing wajib dipuji wujud wajibil wujud. Mulane kalimat al-baqiyatus sholihat kabeh nimbalik ning Allah Subhanahu wa taala. Ini la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Makanya niki kula nggih mun ngrasa tuwa nggih. Dan saya merasa bahwa pilihan-pilihan ulama mendesain wiridan begini itu sudah ada riwayatnya. Sampai kira bahwa ulama itu tanpa riwayat. Memang setelah sampai mudin terus kiai sing rutin tahlilan mungkin mesti order gitu. Itu kan kasus saja ya artinya ya. Tapi sebetulnya itu filosofinya luar biasa. Saya itu alhamdulillah sekarang itu semenjak 2005 yang wasiat nggih kathah ya. Wah, aku nak mati imami sholat di sebuah kadang sing lepas ya wae wong ape mati-mati sing ganti nyali ngadepi pangeran itu tawassule mbek aku ya. Wah, aku ya rada grogi wong mesti go tawassul wong mati. Dikira-kira sampean wakofanku ya kayak ngono wong sugih wong mati saiki cerita pokoke sampean niku dunyaku kiai si ATB termasuk aku wah. Anake matur aku Gus wah. Aja sampean itu warisan Gus. Tak kemu. Wah. Tenang. Jatine pokoke kira-kira sampe nanti kon aku mending tapi wong tuamu kurang ajar paling bajati regane piro kok tebus kan rokok omah.
liyane seneng mergo ambil duit aku mah kaboten rokok kurang ambil. Ngawur paling buan terjadi saya paling nak sitoke 1 miliar. Nah ki 5 tak lagi pinter 200 juta. Mau nanggung rokok mau. Aku ora usah wasiat alami wae. Jadi aku ora perlu tanggung jawab, dene ora perlu tanggung. Ya enak. 50.000 lah tapi ora usah tanggung. Ora usah kesepakatan. Lah itu asal usulnya. Nah, dia tuh punya anak putri mati, ya mati ti. Kulo kan ngelepas jenazah. Kulo cerita. Saya ini kan selama ini sudah merasa ada kedangkalan pemahaman terhadap kalimat-kalimat kulo terang. Pokoknya sebudi mawon dawuh Rasulullah, mangko la ilaha illallah dakhalal. Jadi la ilaha illallah itu satu kalimat yang orang kafir itu menjadi mukmin karena la ilaha illallah. Orang-orang kafir itu harusnya neraka abadal abad. Tapi gara-gara melapatkan la ilaha illallah menjadi layak masuk surga. Nanti disiksa ratusan tahun. Mergo penggaweane zina, gento, maling. Tapi karena kalimat yang satu ini suatu saat tetap dimasukkan suara. Nah, ngono la ilaha illallah itu kalimat bener istimewa, bener-bener mutu. Tapi selama ini kan kita hanya rutin saja. Hanya rutin saja. Padahal kalau kita ngerti prestasi la ilaha illallah, sangka kafir menjadi mukmin. Vonis abadi ning neraka berpotensi mlebu swarga. Beberapa keunggulan la ilaha illallah. Lagi pula nakal-nakale manusa ning donya itu kan ada durasinya. Mulane kalau cerita ini cerita nyata, ada seorang ulama sing gak tahu dosa. Wali ra tahu dosa. Karena dia yakin mlebu swarga karena prestasi ngamal. Suatu saat apa mlebu swarga mbek pangeran dicegat. Pulang, kowe kok mantem mlebu swarga krana apa? Gusti kula mulai cilik ra tau maksiat. Penggawean kula taat. Berarti mlebu swarga krana ngamal. Ya gak apa-apa kene swarga. Ning donya 80 tahun, ya swarga 80 tahun. Meriah deh. Makanya ya, saya itu tadi sebagai ulama dan saya yakin dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ulama lah yang bisa melogikakan dawai Rasulullah. Selama ini orang-orang Mu'tazilah kan janggal, lo surga kok karena Allah itu gimana? Kita ini disuruh ngamal ya berarti surga karena ngamal. Tapi ulama bisa menjelaskan kalau surga karena ngamal. Tak sering-seringnya manusia ngamal 80 tahun, nak umur 100 tahun. Nak swarga krono ngamal ya swargane 100 tahun. Paham ya? Meriang deh, Gusti, kepengen kula niku swarga selawase kok namung 100 tahun Gusti. Sing selawase rahmatku. Makanya kenapa masuk surga karena rahmati Allah, mergo swarga selawase waras. Tentu kompensasi amal cukup. Tapi nak krana rahmati Allah cukup, karena rahmati Allah abadalah. Paham ya? Begitu juga neraka. Upama neraka krana dosane Bani Adam, iki sing tau dosa-dosa semangat. Semangat tobat maksudnya ora semangat terus dosa. Wah, maksudnya semangat tobat diharapan. Karena kali manusia mau nakal kan 80 tahun 100 tahun. Mestinya nak pangeran adil, nerakane yo mau 100 tahun 80. Lah bari iki ora dibono swarga lho ora tinggal. Lho artinya nak umpama adil krana ngamal kan nerakane ya sesuai kadar ngamale, swargane ya sesuai kadar. Tapi ndak, karena manusia itu ndak penting semua dan Allah wis mutusno sing tak lebono swarga krana rahmatku, sing tak lebono neraka krana adilku. Wong ora paham blas pokoke ben pangeran ngomong ngono ora paham lah. Sing masuk akal timbang krana ngamal. Mergo nek krana ngamal durasine terbatas. Neraka kudune yo mok sebatas nakale 80 tahun, swarga wis batas ngamale 80. Tapi dengan kita yakin mlebu swarga krana rahmate Allah iku selawase lawas. Mergo rahmatnya Allah juga selawase lawas. Lah di sini ini pentingnya ulama. Ulama lah yang bisa melobi Nabi. Meskipun ya tetap wong ra paham, tapi rodok paham kan. Lho semenjak sampean jelaskan ini kan rodok paham. Mungkin di antara sampean ada yang pernah tertarik sama Mu'tazilah, kok padha gobloke. Tapi setelah dijelaskan ini iya ya, nak krana ngamal berarti durasinya sama-sama sejumlah ngamal. Iku kan ora nganggo tauhid. Nganggo tauhid malah ra sedo ngamal. Ngamal opo? Saka dunyane sapa? Jale pangeran. Dunya aku kan dari pangeran, bukan sedekah duwe pangeran. Tapi kula nggih salat Gusti sujud niku. Sing maring hidayat sapa? Nggih jenengan. Sing tukang ngekeki saiki bukan ngekeki hadiah kowe. Makanya cara sing aran hikam, ikhlas itu dimulai dari tauhid. Bagaimana mungkin Allah yang mengkasih hadiahmu? Ini ku sampean untuk hidayat gelem sedekah, gelem zakat, gelem puasa. Kemudian Allah pula kamu tuntut supaya kamu dimasukkan ke surga. Kuwi wong aneh ta aneh.
Kalau misalnya Mustafa tak kei modal sak miliar, tak kon dagang bareng badi dari 10 miliar nuntut pulau. Gus kei bonus pulau sukses. Dong aku sing ngekei modal malah pokon ngekei nopo. Lah kayak itu yang ngasih hidayat Allah, sing ngekei duit Allah, fasilitas ngamal semua dari Allah. Lho bareng gue ngamal kok nuntut Allah kene nglebokno kowe ning swarga. Apa alasan Anda kan gak alasan kan? Mulane ngamal ora ana gunane kabeh kecuali sing diikhlasno krana Allah. Lah ciri utama ikhlas ku piye? Nek ngamal ora nyebut awak niku. Pokoke Gusti Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Tak kok gak lah maksud piye ngomong ngono. Ya ora ana maksude Gusti. Pokoke jenengan Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Maksude kita men rokok ke boten ora ana levele, pengirat badan rokok tersinggung. Mulane ana wali kowe mamun yo akbar mesti Allah luwih gedhe meneng ora rokok ora ana pengiran badan rokok swarga zaman pengiran ana ora ana rokok ora ana napa. Cukuman pengiran terima digo tameng rokok ora ana apa-apane barang sing ora penting. Ini penting kula aturaken supaya sampean kalau ditekbir tahlilan atau mimpin tahlilan roh karepe. Nah wiridan ya roh napa? Ora terus aki-akian jumlah 1000 mlebu swarga tambah hisab nak 500 setengah hisab. Nah nganggo guru ora sing nuntun, narano nganggo guru ora maksa. Piye karepe? Lho saya ini bukan mursyid tapi banyak mursyid yang ngaji saya. Kalau urusan ngaji tebek wong alim to. Ono terus satu juga. Ora riwayat kok satu 17 jumlah gampang. Cacile ra iso aki-akian, malah ra gampang kesel cacile. Malah gak gampang napa? Ngomong tua agak iso akeh lah. Apa maca delok wis mriyang smeler. Tadi kula begitu dolan iki kiai sing gak setruk. Gus. Nasib mayit iki juga sepundi Gus. Pas mati sing nalken kula lah. Napa hubungane Mas Gus? Pas nalken pas setruk pedo kabeh. Dari iki kisahnya. Niku paham. Keluarganya umumnya pondok itu kan kalau mati urip kan kiai ini tuh. Dan lala pas wayai keluarganya mati kiai pas terpas pelo, pas darah tinggi. Wah, mulai marah yuk pelo kabeh. Lepas do kiai ini bar tak gosok. Bon ana ngoten ditolak ora masalah pelo kabeh ora paham bodoh. Aku iku guyon dhewe gambar mati pikir tenan. Tak kenal leres dendeng. Mriyang warai kok pelo. Bareng dene sirang tak apa. Sing pelo ra jenengan pengkalah dengar ki kesotok. Pangeran gak salah apa? Di kulon saniki jenengan nggih suatu saat ngadepi jenenge kematian. Kematian mboten penting, mun ngandel kula sampeyan anut mazhab Sufyan Ats-Tsauri sing duwe sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampeyan hidup sekarang kan iso seneng. Sing ABG pacaran ya seneng, sing tuwa ngono ape wae ora kasil lah ya seneng. Semua aku kepengin sugih kepengin tok ya wis napa? Seneng. Kaya rugen ben dadi kasil lah ya wis. Pikirnya dhuwur. Artinya kan seneng yang sekarang kita rasakan atas nama Allah. Nah Allah Rahman. Dan Allah yang Rahman ini pula yang kita hadapi sebentar akhirat. Dan sifatnya Allah tidak akan rubah. Sing pangeran ya tetap Allah Subhanahu wa taala. Malane pangeran Quran itu gampang ngelingno manusia. Tumarudu ila wahi maulahumul haq. Kemudian manusia nanti dibalikan kepada Allah maulahum, yaitu bendarane mereka, tuane mereka. Sebagaimana Allah tuan di dunia, nanti di akhirat juga tuan. Dan ciri utama tuan adalah mengurusi kepentingan hamba. Mulane Allah paling tak seneng ambek wong kafir sing engkar. Wong pangeran wis maringi rezeki, maringi nikmat kok diingkari fungsine, diingkari eksistensiine. Lah iki terus darani kafir, jahat wong sing angat. Kok kon ngaku tok, mulane darani jatron. Manusa mau modal ngaku. Ngaku nak dene ku kawula pangerane Allah jurus. Lan pangeran gubet mbek wong engkar. Wong karuan eksistensine kabeh tergantung Allah kok gak ngaku fungsine pangeran. Lah nek fungsine pangeran disebut mungkir atau kafir atau jahit. Lah kita darani mukmin. Mukmin mana napa mukir? Wong sing ikrar ning eksistensine Allah Subhanahu wa taala. Lewat eksistensi iki terus kita ngikrarno dilatih lewat kalimat thayyibah. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah.